Helo, enw fi di Dr Emma Hughes Parry a dwi'n darlithydd yn yr Ysgol Seicoleg yn Brifysgol Bangor. Yn gyntaf, dwi eisiau deud llongyfarchiadau ar gael lle i astudio fyny ym mis Medi. Dwi'n gobeithio newch chi fwynhau eich amser yn Bangor. Dwi'n siŵr newch chi mewn le gret i fyw ac i astudio. Mae Bangor yn ganol gogledd Cymru rhwng y môr a'r mynyddoedd, felly fyddwch chi byth yn brin o bethau i wneud tra ydych chi yma. Mae'r Ysgol Seicoleg yn le bywiog a chyffrous. Mae gennym ni ymchwilwyr o bob cornel o'r byd sydd yn arbenigwyr yn ei maes. Mae ein addysgu yn cael y sgôr ucha posib gan ein myfyrwyr, felly rhwng yr ymchwil a'r arbenigedd addysgu, mae'n le gret i astudio. Da ni yn ysgol flaengar o ran ein darpariaeth cyfrwng Cymraeg, a da ni'n falch iawn o gallu cynnig nifer o fodiwlau dwyieithog ar draws y cwrs seicoleg. Felly, na ni weld chi'n fuan iawn, ond yn y cyfamser, cadwch mewn cysylltiad dros y cyfryngau cymdeithasol a efo'r cyfeiriad e-bost da chi wedi cael gyda ni, a na ni weld chi mis Medi.